الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى مخبرا وآمرا في شأن حبيبه رؤوف رحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, aujourd'hui, c'est le 1er Muharram. Le mois Muharram, c'est le premier mois du calendrier islamique. Tout d'abord, nou swet zot tou Naya Sal Mubarak. E nou dimann dwa avek Allah Rabbul Alamin, kouma Allah inn donn nou tawfik pou nou koumans nou Naya Sal, nou nouvel lane, avek enn tre gran zour, avek enn ibadat spesial, zour Jumma. Allah donn nou tawfik, tout long lane nou gagn lokazion fer ibadat Jumma. E Allah subhanahu wa ta'ala fer sa lane la vinn enn lane mubarak pou tou mousalman, protez tou bann mousalman ek bann difikilte, e donn bann mousalman viktwar lor bann lennmi, espesialman dan bann pei kot bann zalim pe fer zilm lor bann mousalman. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot hifazat, e depi ghaib, depi invizib, Allah subhanahu wa ta'ala ed sa bann frer, bann ser mousalman. 1438 Hijri finn termine, e apartir azordi nou finn rant dan 1439em Hijri. Nou kalandriye, kalandriye islamik, nou apel li Hijri Sal, parski nou kalandriye islamik finn introdwir dan Islam, dan zamana deziem kalif de Islam, Hazrat Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. E finn koumans kalkil kalandriye islamik apartir hijrat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e bann sahaba kiram. Ki sa kalandriye la osi fer nou rapel, finn gagn 1438 bann ane ki bann sahaba, pou protez zot iman, pou protez zot lafwa, zot finn kit zot pei natal, zot finn kit zot lafami, zot finn kit zot dibien pou plezir Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lobeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Osi, nou kalandriye fer nou rapel sakrifis de bann sahaba, qurbani de bann sahaba, e osi sabr de bann sahaba, ki kantite bann sahaba finn fer sabr pou ki zot fer hifazat zot iman. Mwa Muharram, se premie mwa, e lemo Muharram mem ve dir sakre. Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran Majid, wal Furqan Hamid, finn inform nou, "Inna iddata ash-shuhur inda Allah." Nomb nonb de bann mwa opre Allah Rabbul Alamin, finn ena touletan 12 mwa. Depi kreasion lemond, yawma khalaqa as-samawati wal ard. Dan 12 mwa, Allah subhanahu wa ta'ala dan sa ayat la finn mansione, minha arba'atun hurum. Ena kat mwa sakre. Mem dan lepok jahiliya, touzour bann dimoun ti ena respe pou sa kat mwa la. Tou lepe ramase. Zot ti pe konsider kom enn gouna, enn pese pou lager dan sa bann kat mwa sakre. Trwa mwa zot a swiv, mwa Zilqada, mwa Zilhaj e mwa Muharram. E katriem mwa, se mwa Rajab. Dan sa kat mwa sakre, enn se mwa Muharram. Lemo Muharram mem vedir respektab, lemo Muharram mem vedir sakre. Mwa Muharram, li enn tel kalite mwa ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz an zeneral tou bann mousalman fer ibadat spesial. Sirtou premie Muharram. Parski apartir premie Muharram, ou lane koumanse, e sa se bote nou din. Lezot insan, zot manifeste zot lane dan gouna, dan enn tel fason ki pena enn konesans lekor kot ete. Par kont, Islam touzour gid nou ver bann travay, ver bann aksion, ver bann amal ki respektab. Ver bann amal, bann aksion ki pli profitab pou nou dan dunya osi, dan lavi odela. Akoz sa, ou trouve ki sak mwa, kan nou trouv lalinn, se sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou lir dwa. E de prinsip de bann awliya Allah, ki kouma mwa koumanse, ou trouv lalinn, kouma ou koumans ou mwa, ou koumans avek bann nafil spesial. Faraz, sa definitivman pena swa, nou bizin fer. Me bann awliya kiram, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, finn met lanfaz dan parmi tou bann ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan se namaz, e sa mem premie nou ena pou donn kont devan Allah. Ou pou trouve dan liv de bann awliya Allah, dan lavi de bann awliya Allah, e dan prinsip de bann awliya Allah, bann salihin, kouma nou trouv lalinn finn paret, apre Maghrib ou apre Isha, finn rekomande lir nafil spesial pou ki ou mwa koumanse avek ibadat Allah. Sak mwa. E spesialman kan enn lane termine, e avan nouvo lane koumanse, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si tou le mwa pa kapav, me omwin kan ou lane termine, ou terminn li avek ibadat Allah. E kan ou nouvo lane koumanse, ou koumans li avek ibadat Allah. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so hadis finn mansione, selwi ki finn gard dernie zour mwa Zilhaj so roza, e selwi ki finn gard premie Muharram so roza, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn so 60 bann ane so gouna, so bann pese. Atraver sa roza nafil, pe ankouraz nou e fer nou konpran ki kan nou dosie prepare, enn lane, nou nama amal, kan pe ferme e nouvo dosie pe koumanse, nouvo lane pe koumanse dan nou nama amal. Fer zefor, ferm li avek ibadat Allah. E kan ou koumans li, ou koumans li avek ibadat Allah. Sirtou mwa Muharram, premie mwa dan kalandriye islamik, se dan prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe bat boukou roza nafil. Ne dan mwa Muharram, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre bann lezot mwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan mwa Muharram, ti pe bat boukou roza nafil. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "أفضل الصيام بعد رمضان." Meyer roza nafil, roza ki ena boukou fadilat, apre Ramadan, so roza dan bann roza nafil. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "شهر الله المحرم." Allah so mwa, se mwa Muharram. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem ti pe bat boukou roza. E atraver sa hadis la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou konpran linportans mwa Muharram, ki premie mwa dan kalandriye islamik. E bann mousalman maximum ou gard roza ladan, pou ki sa mwa la prezante devan Allah, ki sa banda la, li ti dan ibadat Allah. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sahaba rakonte ki nou trouv dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan bann roza nafil, Allah so Rasoul dan mwa Muharram ti pe bat boukou roza nafil. E alhamdulillah, 1439e Hijri, Allah inn donn nou tawfik. Premie zour mem ou lane pe koumanse avek enn zour Jumma. Avek enn zour Jumma. Kot mazorite mousalman, mem ki kalite gounegar li ete, li konn linportans zour Jumma. Mazorite mousalman zour Jumma akonplir namaz Jumma. Sa Allah so faver sa. Ki premie zour dan ou lane, Allah donn tawfik pou fer ibadat spesial. E kan ou gagn sa lokazion fer ibadat spesial, osi dimann dwa, "O Allah, kouma premie zour dan lane, to'nn donn nou tawfik pou nou fer ibadat spesial, Allah, toulezour dan nou lavi, donn nou tawfik pou nou fer ibadat." Se kouma enn bon sign. Osi finn mansione, dan mwa Muharram, sak zour ena so linportans. Selwi ki gagn lokazion gard 1er Muharram so roza, 10e Muharram so roza, e dernie Muharram so roza. Bann oulama finn mansione, barakat sa bann roza dan mwa Muharram, Allah konstrir pa selman sato, lavil dan paradi pou sa personn la. Lavil dan paradi pou sa personn la. Se panse dan lavil konbien lakaz ena. Fode ena boukou lakaz, lamezon pou nou dir enn lavil. Pou sa personn la, Allah konstrir enn lavil, selwi ki finn gard roza spesial dan mwa Muharram. Akoz Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, e bann mousalman, respe mwa Muharram. Onor mwa Muharram. Ki vedir onor mwa Muharram? Ki vedir respe mwa Muharram? Vedir sa mwa la kan vinn dan ou lavi, evite gouna. Toultan bizin fer zefor evite gouna, me selman mwa Muharram, se premie mwa dan kalandriye islamik. Ou lane pe koumanse apartir sa mwa la. Allah so Rasoul dir respe sa mwa la. Ki sa mwa la kan prezante devan Allah, ou nama amal, ou dosie, ladan pena gouna. Respe mwa Muharram. Se enn mwa sakre sa. Touletan se enn mwa sakre, ti rekonet. Mwa la mem so signifikasion vedir li sakre, respektab. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vedir respe mwa Muharram. So barakat. So barakat, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir nou respe mwa Muharram, aster finn mansionn so barakat de selwi ki respe mwa Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala pou onor sa personn la dan Jannat, dan paradi. Respe mwa Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala, sa banda ki respe mwa Muharram, mo'nn explike ki vedir respe. Allah fer dife Jahannam vinn haram lor sa personn la. Sa kalite mwa la, Allah Ta'ala finn donn dan nou lavi. Osi, dan lazourne, selwi ki kapav gard roza, selwi ki pa kapav gard roza, selwi ki pa kapav gard roza, li dan lanwit li fer ibadat spesial. Li enn tigit letan, pou li lir Koran, pou fer ibadat spesial, atraver sa osi, li pe respe mwa Muharram. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan hadis finn mansione, dan parmi vous, selwi ki oule fer lor li Jahannam so dife haram lor li. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li gard mwa Muharram so roza. Sa se zeneral ninport ki zour dan mwa Muharram. Parski sa antie mwa la, li sakre. Me spesialman dan mwa Muharram, ena enn zour spesial. Sa ena so faver sa. Allah subhanahu wa ta'ala, so faver spesial lor ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li donn nou kom mwa Ramadan, sak minit, sak segonn sakre. Re ankor dan mwa Ramadan, donn nou dernie tier mwa Ramadan. Dan dernie tier mwa Ramadan, donn nou enn lanwit spesial. Selwi ki pa'nn kapav dernie tier fer zefor. Selwi ki ladan si pa'nn kapav omwin enn lanwit fer zefor, fer ibadat Allah, Allah Ta'ala donn li Laylatul Qadr so sawab. Dan hadis finn mansione, selwi ki dan lanwit Jumma, li fer ibadat spesial, Allah Ta'ala donn li Laylatul Qadr so sawab. Barakat mwa Muharram. E apartir sa mwa la mem, nou kalandriye islamik koumanse, nou lane koumanse. 1438 Hijri finn termine. 1439em Hijri apartir azordi pe koumanse. Kan nou get, dapre bann soufia, sa se dapre bann awliya Allah, dapre bann ulama, dapre bann savan, dapre bann muhaddis ki finn amenn bann hadis dan verse mwa Muharram, dapre bann soufia, dan kote tasawwuf, bann soufia kiram ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kouma lane termine e lot lane koumanse, li dir enn lokazion pou reflesi. Li bizin dan prinsip de sak mousalman, avan li dormi, li fer muhasaba, li fer hisab so 24 er tan kouma finn traverse. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan hadis finn mansione, "Hasibu qabla an tuhasabu." Fer ou hisab avan ki Allah Ta'ala fer ou hisab, Allah Ta'ala pran kont avek ou. Bann soufia, avan ou dormi, kelke segonn, kelke segonn, atraver sa, touzour zot bi, maksad, bann awliya Allah, bann soufia kiram, ki bannla touzour gard koneksion avek Allah, touzour li rapel so Kreater. Lazourne finn okipe ek bann tranzaksion dunya, ek bann travay, ek bann lezot. Me kouma mont lor ou lili, se sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, fer wouzou, ou lir bann qul, ou lir bann ayat Koran. Me bann soufia dir, kan ou fini lir sa, kelke segonn avan ki ou ferm lizie, avan ki ou rant dan profon somey, ou fer hisab. Sa enn zourne ki finn traverse, sa 24 er tan ki finn traverse, kouma mo finn amenn li? Eski mo fer zefor ki amenn sa 24 er tan la dan obeisans Allah? Eski mo fer kit erer? Mo finn fer kit gouna? Eski kit moman mo finn dezobeir lord Allah? Lizie pe al ferme, pa kone si pa sa lizie la pou ouver ankor. Bann soufia kiram dir nou latansion, sak lanwit avan ki ou dormi, ou fer ou hisab, e si ou trouve ki ou 24 er tan ladan ki finn traverse, ou trouv ki finn ena mankman arive, ou finn fer erer, avan ki lizie la ferme, fer tawba, fer istigfar. Dimann pardon avek Allah. Apre ou ferm lizie. Ena fwa arive, lizie ferme, res ferme sa. Pa gagn lokazion fer tawba. Nou le pa oule, erer, bann mankman arive dan nou lavi. Bann soufia kiram dir se prinsip de tou bann momin, li bizin koumsa avan dormi, kelke segonn, li reflesi kouma lazourne finn traverse. Kouma 24 er tan finn traverse. Me si toule lanwit pa kapav, toule semenn fer zefor. Toule mwa omwin ou fer li. Me si toule mwa pa kapav, omwin kan enn an pe termine, nouvo lane pe koumanse, ou sey reflesi, dir kouma pou dunya ou fer. Sakenn dan parmi nou, kan lane termine, nou fer enn analiz. Pandan enn bann ane ki nou'nn fer, ki progre nou finn fer, ki lapert nou finn fer. Bann soufia dir kouma dan dunya, ou panse e ou reflesi, ou fer enn analiz. Kan ou trouv ou'nn fer progre, Ou nou fer profi. Pena personn dan parmi nou ki nou pou plore, li kontan. Li fer progre, li fer profi. E kan li trouv li finn fer progre, li finn fer profi, pa vedir aster li pou krwaz lebra, li dir li fer boukou profi, li pa bizin travay, li dormi dan so lakaz. Non. Li fer enn nouvo program. Li reorganiz li ankor de meyer fason ki lane pase li fer. Pou li fer ankor profi. Pou li fer ankor progre. Pou ki li pa fer lapert. Me si toutfwa ariv, li trouv rezilta negatif, li finn fer lapert enn bann ane ki finn traverse. Dan so tijarat, dan so komers, dan so travay, li finn fer lapert. La, kan li fer lapert, se pa li pa plore, se pa so solision. Se la li rod bann koz ki finn fer lapert. Kot finn ena bann mankman, ki akoz sa finn fer lapert dan travay. Pena okenn personn ki intelektiel, intelizan, ki li trouv akoz sa li finn fer lapert e li pou repet sa lane prosenn. Non, li pou evite. Kouma li ti organize, li trouv pa'nn marse koumsa, li pa pou reorganiz li parey, li pou fer zefor kot finn ena bann mankman dan fason organize, li pou fer zefor organiz li pli bien. Bann soufer dir kouma dan dunya nou panse koumsa. Koumsa mem, enn bann mousalman, reflesi. Reflesi, enn bann ane finn traverse. Pandan sa enn bann ane la, ou sey fer enn analiz, an bref, mem si pa kapav an detay toulezour par matine, me an bref, ou gagn enn lide. 1437 Hijri, kouma ou ti pase? Me kan ou analiz 1438 Hijri ki'nn pase, ou trouv, alhamdulillah, opre 1437 Hijri, dan lane 1438 Hijri, alhamdulillah, mo'nn resi fer libadat plis. Beni Allah Rabbul Alamin. E kan ou trouv rezilta pozitif, ou'nn fer progre, organiz ou kan lane pe koumanse, e dimann avek Allah ed, ki kouma inn donn ou tawfik pou fer ibadat anplis, koumsa mem Allah donn ou tawfik pou fer ankor progre. Me si toutfwa arive, kan nou fer analiz, nou trouv ki dan ibadat, dan obeisans Allah, finn ena mankman ladan, finn ena neglizans, finn ena pares. Bann soufi kiram, ridwanullahi ta'ala ajma'in, dir la osi, remersie Allah ki Allah ti ena donn nou lokazion. Arive bann mankman finn ena. Me Allah Ta'ala pe ankor donn lokazion, sa lokazion la, se refleksion, sa osi Allah Ta'ala so rahmat, sa pe donn nou lokazion. Ena dimoun pa panse, bann ane, lor bann ane finn traverse. Kote ibadat, kote neki, kote amal, pena okenn traka. Arive 100 roupi finn fer lapert, ziska tanto ena regre. Namaz finn vinn kaza, pena okenn regre. Pena okenn sagrin. Arive nou finn fer haram, pena okenn regre, pena okenn sagrin. Insan kan lor la, li kontigne, li pena regre lor gounah, lor erer, enn moman arive ki Allah Ta'ala sel so leker. Non, non, li pa fer. Me kan ou pe reflesi, ou trouve ki finn ena mankman dan ibadat Allah. Ou trouv ena mankman dan neki, dan bon aksion, dan bon amal. Allah Ta'ala pe donn lokazion pou nou kapav koriz nou erer. Sa ki fini pase, inn fini pase. Me la ki nou pe al akeyir bann zour ki pe vini dan nou lavi, nou organiz nou bann travay dan enn tel fason ki ibadat pa vinn kaza. Nou organiz dan enn tel fason ki bann mankman finn arive, finn ena, pou ki sa bann mankman la pa repete dan nou lavi. Sa osi, kan sa panse la vini, sa osi Allah so faver sa. Allah Ta'ala kontan nou, pe donn nou lokazion. Dan sa mem ayat ki mo'nn lir, toulezour apre namaz Isha, laplipar dan bann masjid, nou gagn lokazion ekout sa ayat la. E li rekomande, li rekomande sa soura la toulezour avan nou dormi nou lir, e ti dan prinsip de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Soura Al-Mulk, premie soura Tabarakallazi. Soura Tabarakallazi. So deziem ayat, so deziem verse. Petet toulezour nou ekoute, nou pa tir nou latansion. Dan sa deziem ayat la ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou lir sa soura la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li ti so khwahish sa, so dezir sa, ki sa soura ki apartenir a 30 verse, Allah so Rasoul ti kontan ki sa li dan leker sak mousalman ete. Li enn dan parmi tel kalite soura, dan parmi bann soura ki kan tou lafami pou kit ou dan kabar, ou tousel ou pou dan kabar, lor later, kan ti abitie fer tilawat sa soura la, sa soura la, li pou vinn enn form de proteksion kont Allah so azab. O Allah, sa personn la ti pe fer mo tilawat. Allah pa pou les azab tous li. Pa pou les pinision tous li. Soura Naziat Munajiyat dan hadis finn mansione. Azordi, kot ena ki bizin lir soura Mulk apre namaz Isha? Kot ena dan masjid bizin lir soura Mulk? Se bann personn ki poz kestion koumsa, se mankman de konesans sa. Zot pa'nn konpran hadis. Sa hadis la mem, li sifi ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toulezour avan dormi, ti pe lir soura Al-Mulk. Sa hadis la, li sifi pou nou konpran linportans leswar lir soura Al-Mulk. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa selman li lir soura Al-Mulk, li dir, mo ti a kontan, mo xahish, li fer mwa plezir ki dan sak leker mousalman, Allah Taala met soura Mulk, ki zot tou aprann soura Mulk. Parski Allah so Rasoul konn linportans sa soura la. Kan nou al lakaz, arive ki avek bann lezot lokipasion nou bliye. Me kan pe lir, nou gagn lokazion ekoute sa kelke minit. Dan sa kelke minit, konbien kiksoz nou pou fini fer, me sa kelke minit ki nou finn asize, nou finn ekout soura Mulk. Barakat dan dunya e barakat dan sa plas la, kot tou lafami dan dunya kit nou tousel, sa soura la, soura Mulk, li pa pou kit nou tousel. Sa soura la pa pou kit nou tousel. Sa, li vinn dan fason organize. Sa mem bann soufia kiram ridwanullahi taala ajmain ti a nou latansion. Ti a bann mousalman, kouma dan dunya organiz ou pou pa fer laper, ki manier nou fer neglizans pou axirat, nou pa organiz nou pou ki dan axirat nou pa fer laper. Dan dunya, si mo dan problem, dan difikilte, mo kapav dimann led avek kelkenn. Mo kapav dimann led avek kelkenn. Zour kiyamat, يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Li pou enn tel kalite zour, papa, garson, frer, ser, bann kamarad estim, elwagne enn a lot. Elwagne enn a lot. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو. Sa zour la, bann kamarad estim pou vinn kom lennmi. Sof bann muttaqi, bann parhezgar, Allah Taala dan Koran finn mansione. Dan sa zour la, si dan nama amal nou mank enn neki pou al dan jannat, papa pou vinn kot so garson. O mo garson, otan mo'nn fer pou twa lor later, mo mank enn neki pou al dan jannat. Donn mwa enn neki avek twa. Donn mwa enn neki avek twa. Zanfan li pou dir, o papa, tre respe. Me mo isab pankor fer. Mwa, mo pa kone mo sitiasion ki pou ete. Mwa, mo pa kone ki pou ariv mwa. Neki pa kapav, parski pankor fer isab. Enn neki. Li al kot so garson, li al kot so madam, li al kot so paran, li al kot so fami, li al kot so kamarad. Pou enn neki pou rant dan jannat. Sakenn pou donn sa mem repons, nou kont pankor fer. Nou, nou pa kone nou halat ki pou ete. Sey panse enn neki ki azordi lor later, Allah Taala pe donn nou dan kelke segonn pou nou kapav gagn milion neki. Nou pa interese. La osi nou tourn nou ledo, nou ale. Sa bann soufia kiram la mem ki ti a nou latansion, bann soufia kiram, zot lavi konpletman, sak segonn zot konn so linportans e amenn li dan enn tel fason ki vinn profitab pou zot dan axirat. Ou le ki sak mousalman konpran linportans sak minit ki pe traverse dan so lavi. Ki kalite ena so linportans. Ki dan sa enn minit, enn minit ki ti a ou latansion, atann enn minit, atann de, trwa minit, tir enn ti, kapav planifie ou program, ou klas ou bann moman. Ou klase kouma pou dunya, pou so bann travay nou klase. Pou ibadat, nou pena okenn klasman. Tou bann kiksoz nou organize. Ler nashta, nou ena letan. Dezene, nou ena letan, nou organize. Dine, nou ena letan, nou organize. Dan bann lezot ler ankor, nou organize. Zis pou ibadat Allah ki nou pa organize. Ki moman bann krwayan tourn ledo avek ibadat Allah, Allah inform nou dan Koran, Allah pa desann azab. Se insan ek so prop lame li fer Allah so azab desann. Sa ki li fer. Ar bann soufi kiram, ridwanullah taala ajmain, bann oulama, bann muhaddis, alim hadis, finn inform nou linportans mwa Muharram. Bann soufia, soufi kiram, ridwanullah taala ajmain, zot tir nou latansion dan sa fason la. Ki Allah Taala dan sa ayat ki finn mansione, se deziem ayat ki toulezour avan nou dormi, li rekomande nou lir sa soura la, so deziem verse, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah finn donn nou zindegi. Me fer nou rapel, sa lavi ki ou finn gagne, insan ou bann serviter d'Allah, se lavi, li pa enn lavi eternel. Ansam ek ou lavi, ansam ek nou zindegi, Allah Taala finn kree lamor. Lamor definitivman pou vinn zwenn nou. Ki fer ou oubliye? Se enn realite. Nou le, nou pa oule, nou kontan, nou pa kontan, kan ariv ler, nou pou bizin zwenn nou lamor. Bann soufi dir, enn mousalman, khoshnasib sa mousalman, sa moman la kan so lamor pe vinn zwenn li, sa banda la li dan obeisans Allah. Islam, se pa selman ki fer namaz, gard roza, donn zakat, hajj Baytullah. Nou tou bann aksion, nou tou bann mouvman, si nou fer li dapre Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dormi osi li vinn ibadat, nou manze osi li vinn ibadat, nou travay osi li vinn ibadat. Nou tou bann amal vinn ibadat, a kondision ki nou organiz li. الذي خلق الموت والحياة, se limem Allah, enn insan ki finn donn zindegi, ki finn donn lavi. Pa bliye, se limem ki finn kree lamor. E lavi Allah finn donn nou, epi Allah Taala donn nou lamor, pou ki rezon? ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ki sa lavi ki Allah inn donn nou, ladan, dan sa lavi la, Allah Taala regarde dan parmi nou, kisannla fer pli boukou bon travay. Kisannla pli boukou inn evite gouna. Kisannla pli boukou finn amenn dan obeisans le Kreater. Kisannla pli boukou finn fer zefor dan neki, dan bon aksion, dan bon amal. Allah Taala donn lokazion. 1438 Hijri finn termine. Apartir azordi, nou rant dan 1439 Hijri. E sa lane la pe koumanse avek enn tre gran zour, zour Jumma, kot dan antie lemond mousalman fer ibadat spesial. Me kan pe fer ibadat spesial, anmemtan fer dwa avek Allah. Kouma premie zour dan nouvo lane finn donn tawfik pou fer ibadat spesial. Allah donn tout lane tawfik pou nou touzour kontign fer ibadat Allah. Nou res dan obeisans Allah. Nou elwagne avek gouna ek bann kiksoz ki Allah ek so Rasoul finn interdi. Osi dimann dwa avek Allah, ki Allah Taala protez nou iman, Allah Taala protez nou din, Allah Taala donn nou tawfik dan antie lemond bann mousalman res dan proteksion Allah Rabbul Alamin. Allah Taala fer sa lane la vinn enn lane moubarak pou tou mousalman. Allah fer sa lane la vinn enn lane de sikse pou bann mousalman. Allah Taala fer sa lane la vinn enn lane ki ena lape, ena trankilite dan sak lakaz mousalman. Allah Taala fer kouboul nou bann dwa, Allah Taala fer kouboul nou bann ibadat. الذي خلق الموت والحياة, se limem Allah ki finn kre zindegi, finn donn lavi, e limem ki donn lamor, pou teste kisannla dan parmi nou fer pli boukou bon travay. Allah fer kouboul. Ena enn anons, se Mohammad Zohan Nodir, aze de 6 an, ki gravman malad, li ena enn operasion pou al fer dan Lenn. Alor, inshallah, vandredi prosin, nou pou met enn bwat spesial pou fer kolekt pou sa zanfan la. Allah Taala donn li jaza khair. Assalamu alaikum wa.